जय श्री कृष्ण। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद से आता ही तक बताया कर शिवा शादी गौरव करने का हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे हरे राम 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 हरे हरे। हरे जय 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 जय। ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯒꯔꯨꯗ ꯄꯨꯔꯥꯅ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯄꯤꯁꯣꯗꯇꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ 20 ꯁꯨꯔꯦꯀꯣ 20 ꯁꯨꯕꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯂꯥꯏꯐꯀꯤ ꯄꯣꯏꯖꯅꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁꯨꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯁꯤꯕꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯕꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯦꯄꯟꯁꯦ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯋꯦꯄꯟꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯛꯇ ꯀꯤꯅꯕꯒꯤ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯇꯦꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯗꯥꯠ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯄꯇꯤꯁꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯃꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯡꯉ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯋꯦꯄꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨ ꯋꯦꯄꯟ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯄꯥꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯨද්ධꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯦꯄꯟ ꯑꯃ ꯌꯨꯁ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯋꯦꯄꯟ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯄ꯭ꯌꯨꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯣꯝ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃ ꯕꯤꯖꯝꯅꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯎꯟꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯦꯗꯤꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯣꯝꯁꯦ ꯐꯖꯅꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯦꯡꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯎच्चारणꯁꯦ ꯑꯣꯝ ꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯣꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯑꯣꯝ ꯑꯣ ꯌꯨ ꯑꯦꯝ ꯍꯥꯏꯅꯀꯣ ꯑꯣꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯞꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯄꯥꯞꯁꯦ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯥꯠꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯅꯦ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯅꯟꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯗ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁꯦ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯝꯊꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯝꯊꯤꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯁꯥꯄꯣꯟꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯗꯅ
adagi magi phattaba mayam du chamtho idana phattaba kaino koma madaga taru reng khalone adoi di akoina ne iruza basina koi physical body gi oirena ado koi spiritual body se si ki dine mantra sina ne koi se purify ta we mantra sina iruje adagi akoina lai si sonba lai si ritual tawba kan si akoina hai lai singkat dise si sina external si da katena ado manung da mangon da kat pase mantra se kat lo hai aduna om maina man hai se si Brahma se sibu koina Brahma sina koi se sembi ba mana kano oire dana ko aduna magi maru ne have bisam adagi hrim main hai se hrim se aina yam tai ko koina kano tau base ado hrim se na ima Vishnu gi maru ne have ko aduga sigi sigi mantra se man hai se ahum la hayo hai Meine. Om, Hrim, Hrim, ein Hai Hai. Adoidi, Hoina, Sigi mantra se Om, Hrim, Hrim, Hai Bat mantra se Matapire. Adagidi, Mana, Dot, si, Hoina, Atia, Sidai, Sida, Hoina, Lang, Bado. Dot, Adi, Hoina, Masih English ki word ni ko. Koina kutta paira kanda machin dumba ma koina hujikti dart sana baina bulls aiga tora kanda mayai do da tak long langa kanda mayai do adu koina widana adu du mana adu du sararen lomda chatla kanda mana phattaba evil star amadi lin sing se destroy tawroina tak long na mana adu lang hai adagi ten se supai ko ma se adai ten sina ten sina paira kan sina ne masi phattaba lin sing adagi phattaba star adagi phattaba cloud edi kai hai leichin adagi phattaba hingchaba ko raksas simyam se sina ten sina kapaga mana adumaina destroy tawba ko aduna mantra sina akhoi se world ahum sida protect tawbiye ba ko akhoi world hai se om bhul bhuva swaha and hai se akhoi na akhoi na world ahum ai se ma akhoi na akhoi gi prithvi se leire mathakta leire makhada leire ko aduna mantra se akhoi ka tanate ba mantra se mathak makha gi being mayam sinasu asi sizinayeba ko adagidi om zoom sam ham fat aina ko sigumba sisu aina hana su tajakre magi mantra singse adagi man hai se chai nipan se kano makhada thamba chai ma nipan se thamisina mana mathaktagi tarakpa thunderbolt kumbata thunderbolt thaite hoina braja tabase sidagi prevent taw have ko adagi akoina nungdang dane akoigi kano se lam kano se ground ite lebak se ko akoina 21 times ta kano dik tawba se kai haina tawba se ado masisinane akhoi da lightning raja taba adagi mouse adai thunderbolt sigumba dagi akhoi se protect taw have ko adagi mantra hara
Sara, Amala, Vasat, kaina simasu ibirame sina Bindu Sadasiva, adagi Om Ram Smaina Dudu Kokare Ire, adagidi Moina Mokhaise, Pinda se Pinda and Haidi Aquina Shak Chadumze, Sisi Katpa Ko Shak Chadum Katpa se. Adum mana katpa idea Aquina Kachabudi, Adugi detail to the Biramdre. Adubu Aquina net. Sigumba sedum Aquina Ureeva, Angang wedding a deki. Aduki Matango, I am Tagari in Jarake. Akoigi Tumbagi Manche. Manchi when a Kunga Kari Mange, I share Namidana. A day to the ID Palek the Patu, Ainkuraba. A deki ID to Mina Ura Agadi, Moiche, Mapam, the Moichi standing island Moi Chan, but she Kimpamapani and a Loneba, to the Anchina, Manda. Even now, but me, she pura that in Moina, Queen among the women who let me dive on the Moi Atma, not done night, I like the around Kurang, the Polatana, another deep Uluni, as I was saying, she that was in Mani and load and up winner, as I did that so doom hay, Lala for the mother. Moi got forget examine a dia, Ravanina. Mama, I want to only Pado, Natraga Mato, Natraga J, and IT. Padibar, she Liman Mido, I know the Kanganidana. Kangana, one but to do among the local Pangam Desana, to not Aduni Mamin to the Apodi, still. Only them of the Katuki, don't happy them of there, and she had to tell about me. She did eat, and she saw a man who got to turn and let me go and a couple of the Katu. I don't mind. I did that all the night. I don't go. Lay Tribami Mayam do nothing. I know the purpose. I power a man color, but Imao men color matter to my cut to my heart. I do not quite happy. And I took a talk about the Udeva. Moyi, Jinjaku, Sado, Cabanina, Moina, Pian Cabra, Kamaito, no, Maran Han, who give it to they had. Aduna, Masi Hanlaman na tawba se kwena uraga matam duda na kwena karihino kai se khangda se larik si para kanda te kwena karakara kamina si. Aduna si gumba se manang ngarang so kwena haigra na natural disaster ge mukhara naina kreda nako. Adaita evil clouds hai se kwena nunglim ship. Adagi tawrakpa kan se da kwena ki ba nature gi saktam si su uidana. Ada Braja Tarakpa, adagi Rakshas, the Hingsaba, the Goblin, adagi Horse, Pai, then a potana lady besingse. Aduna Masida Om Rim Haraganesha Sida Sukharamba Gitapi, Om Rim Haraga Chakrase, the Kuramba Gitapi, the mind Tarakanda the Adagi Aquina Bairaba Bairabi and a sea and Katpiu, Aquina energy, cannot the Bairaba sea, Nashibagi Saktam Neko Bairabis in the Parvatiki. At the Moism, my Magi, energy to give Matung in the my mumming the labor never do not win lie a man Napakanda Magi, the singer Maganipan mumming swan baka in Lena Rise. Sis in Nane Sigumba. Goblins, Rakshas, Sigumba saying Saba sings it. See, a quakine, energy feel sidene. Changbangam, the number protect the web, go, when a mantra, the Gisigumba rituals, and when it over, Hirise.
Om Namah ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯦ ꯄꯣꯏꯖꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯀꯣ Om Shum Namas ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ venomous ꯑꯣꯏꯕ creature ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯤꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ creature ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ Om Sham Namas ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯎꯗ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ Om Sham Namas ꯑꯗꯒꯤ ꯚꯩꯔꯕꯁꯦ ꯚꯩꯔꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯚꯩꯔꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯦꯛꯑꯦ ꯚꯩꯔꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯀꯤꯕꯁꯦ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯦ ꯎꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯨꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯜꯂꯦ ꯁ꯭ꯇꯥꯔ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟꯁ ꯄꯣꯏꯖꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇꯪ ꯌꯦꯡꯈꯠꯁꯤꯀꯣ Lin này sẽ Lin không ăn được cái gì mà đi ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏ ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯏꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟꯁꯦ ꯃꯁꯛꯀ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇꯤ ꯄꯤꯛꯑꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅꯦ ꯃꯤꯗꯧꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯗꯒ ꯎꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯔꯣꯄꯤꯌꯟꯒꯤ ꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯀꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯤꯟꯒꯗꯣ ꯂꯦꯗꯔꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯟꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯅꯥꯒꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕ ꯑꯁꯝꯒ ꯄꯥꯜꯂꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ cái sắc tộc ꯚꯩꯔꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯃꯣꯏꯗꯩꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯒꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯔꯗꯔ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯒꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕꯒ ꯄꯤꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯖꯥꯠ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯗꯒ ꯈꯔ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯒꯣꯕ꯭ꯂꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯍ
mana star haise graha sing se koi na su haidana matam fattabagi graha se magi lakpa se koi na astrology si su ai su mayam se tawbada tamjarakpa sida koi gi astrology sida mai magi house kain layebako adudaiduda ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯍꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯁꯗꯟꯂꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯒ꯭ꯔꯍꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯁꯇ꯭ꯔꯣꯂꯣꯖꯤ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯒꯗꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯪꯉꯒꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯐꯇꯣ ꯑꯦꯖ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯁꯨ ꯄꯜꯂꯦꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯆꯦꯛꯀꯨꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣꯝ ꯁꯝ ꯅꯃꯥꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯦꯝ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯅ ꯌꯦꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯄꯜꯂꯝꯃꯦꯀꯣ ꯒ꯭ꯔꯍꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ओम माराया स्वाहा ओम हम फट स्वाहा कायने यम इरे माइसे अदगदि होइना ngataगी dot haise dot se ngatai khutna paira kanda machin tumba keno to sisina na mentally akoi wakhan sadane akoi gi yegnaba singsi gai ngakthoknaba adu sisina ba yai aduna mayamna akoina mind sida nangi energy se protect tawnaba adumaina keno bekiwa maybe akoina adu chalaga aduduna mingonda khatnaw haiba nataba nangi mind duna meditate tawrakandane tidagi protect tawbiyo ina adu tawba yai ko sigi mantra mayamda solakanda adagi mana haise fattaba lower energy se kamain tawraga akoina ngakthokani hairadi higher energy puro haiba ado aidi akoina wakanse fattaba sum khallakanda khalladi wakan fattabadu kamaina lokthokani di wakan afaba hapchalakanda lokthokadoi aduna miyobana akoina wakanse yam pixalakanda neba aise kem leitre ai kem tawtre aigi damakta kanamta leitre ai pu kanamta nuksibitre kain tawrakanda summa se wakan pixalakanda suicide ka tawrise adagi thabak pangdre kain tawrakanano covered ngarang nahana mi awkibna ngama mase yam talented oiba aduga mase karino ma pangdreba adu mai thabak du pangdre na mase suicide taweba adu idi mai wakan je so pixel like neba idi mana pot amadu khatangda mana attachment do leikiba habedi mana thabak idi mana hai mana whatever government gi matana ba hairone adu natta ba tai urakta ba adu life se koi yengagadi thabak se different yam laina aduna then tragana kananom na nupa amna nupim pamba nupim na nupa pamba adu phangdre kain tawraga moi suicide ka tawise aduna sigumbase lower energy ka hoiba mana sumaina wakan khalloida khalakpa adagi mingonda fattaba tawge kain khalakpase adoidi karina masi thugai bangamge the higher energy na ngameba ado higher energy haidi amamba da lairati amamba se man haise kaase mamamba kandane candle macham tang thalasu adagi akoina photonam thalasu natragana electricity thalasu kitang magi ngan bagi changdo khenai haibe wani ngandi ngandra uraktra koise doi tar ding mai leiba mafam lomde changbiro haibani ta aduna sigumba mantra sina madugi lambi tu su takpiye
ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯞꯇꯔ 20ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯒ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯦꯕꯍꯨꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯍꯔꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯤꯡꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯦ ꯖꯣꯏꯃꯇꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯩ ꯉꯥꯟꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯄꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯑꯟꯂꯤꯁꯇꯦꯠꯇ ꯊꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯂꯦ ꯂꯤꯁꯇꯨꯗꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇ ꯊꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯤꯆꯨꯋꯦꯂꯤꯇꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ ꯀꯣꯡ ꯅꯣꯝꯖꯔꯤ ꯚꯛꯇꯤ ꯀꯠꯆꯔꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯟꯖꯔꯤꯀꯣ ꯖय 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 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯠꯁꯑꯦꯞ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ